Tom Divi, Fatius, et cetera, Veni Nero, Prophet, Miserata, Axilio, Dominum Nostrum, Nasum, Custom, Vilium, Duo. We take Vivinet Renya, in your Sapte, Spiritus Sancti Deus, Omnia, Secunda, Secundo Hora. He
Dominus vobis cum. Et tus spiritus tuos. Sapientia sancti evangelii secundum Johannem. Gloria tibi. In illo tempore, erin dies festus ideorum, et ascendit Iesus Jerusalemam, es autem Jerusalem pro patica piscina, quae cognominato Hebris Bethsaida, quinque porticus habent, in his iacebat multitude of magna loquentium, caecorum gladorum maridorum, expectantium acque multo, angelus autem domini descendebat, secundum tempus in piscina, et movat pater aqua, equi prior descendisset in piscinam post motionem aquae, sanus fiebre aquae cumque, denenebat infirmitate, erant adam quidam homo ibi, fugintur docter annos habens, infirmitate sua, cumquam vidisset Iesus jacentem et cognovisket, quia iam mortem temus apparet dicit ei, vis sanari fieri, respondet ei languendos, domine hominem non habeo, ut cum te pater fuerat aqua, mittit me in piscinam, dum vene enim ego, alius antite descendi, dicit ei Iesus, surgit hoc rebatum tuum, et ambala, et statum sanus factus homo ide, et susulet grabatum suum, et ambulabat, erat adam sabato inde illo, diceva nuca ite illis qui sanam excurit, sabatum est non licet tibi tolere grabatum tuum. Respondet ei, qui me sanam fecit illi mici dixit, tolere grabatum tuum et ambulabat, interrogavant ego eum, quis et illo homo qui dixit tibi, tolle grabatum tuum, et ambula, is autem qui sanus spiritus vectus, nisci ebam quis esse, Iesus enem declinavit et tibi constituta in loco, postius invenit eum Iesus in templo, et dixit illi, ecce sanus factus est, iam noli pecare ne deteris tibi, alico contigetica, ali ili homo, enuntiam judeus quia Iesus esset, qui fecit eum sanum. Thank you.
De omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et tuum spiritu tuo. Sesum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Domino Deo nostro. Dio Christus. Veri dignum et justum est, decum et salutare. Nos tibi semper dubique gratias agere. Domina sanctibatur omnipotens ad ene Deus. Qui corpore unia vita comprimos. Mentem elevas. Vertitudem nagis et premia. Per Christum Dominum nostrum. Per quem maestatem duet laudant angeli. Adora dominationes, tremam potestates, celit locum vertides, acquiat an seraphim, sociat exhortatione concelebrant, cum quibus ad nostris votris, ut omnia ibi est deprecamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, sanctus. Hic est in tribunis non dictatus. Thank you.
Nobis Procre, Peccatoribus. Omnia secula seculorum. Oremus bishopus salutaribus bonati et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fia voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobis cum. Et cum spiritu tuo. Miserabilis Dominus Deus, et miserabilis Deus, the good of all for thee. Amen.
Thank you.
Benedicat vos Dominus Obiscum. Initium Sancti Evangelii Secundum Johann. In principio verbum, verbum potem, et deus verbum, carnum bishop potem. Omnibus factus onus, initii factibus nefi factum est, initii vidae et vidit lux oma. Et lux intensus vidae et inibi non comprendor. Fiat omnus visitae, cum in omni ratio haes, pen testimonium testimonium praetulum. Nam the Cadam per lumen, non erit lux ad est manem praet to lumine. Erit lux veri quae illuminat omnem hominem venendum ut mundum. In monitor ad munus factus est, munus ae inductus nervi. In propter vanitus sorum ae non cipra. Crocre et ambi cipra ne, dedit aes vestanem fidius te fira. Es crumni aes green onyx, in grinus nequeus, fonet canis nequeus, fonet tade vira. Sed ex dea nadis. Et verben caro factum est, et habita vidi nervis. Et finim escoriae scopues et ingenii patre, penim gratiae et veritatis. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Maria Fecunda, Iniquitatis Visigamus, Verum Christum Dominum Nostrum.